Республика кунне кӑҫал Шупашкар хулипе пӗрле Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те анлӑ палӑртмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче районта 11 ҫӗнӗ объект хута каймалла. Чӑваш Енӗн тӗп уявне ҫӗмӗрлесем мӗнле хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Республика кунне хатӗрленме ҫӗмӗрлесем 10 миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Нухратӑн ҫуррине Ҫӗмӗрле ял тӑрӑхне аталантарма уйӑрнӑ. Унта 6 проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ-ха. Палӑртнӑ объектсенчен пӗри – Ҫӗнтерӳпе ӗҫ паркӗ. Вӑрҫӑра пуҫа хунӑ салтаксене чысласа, вӑрҫӑ хыҫҫӑн килсен, шел те кайран вилнӗ салтаксене, ҫавӑн пекех ӗҫ тылра хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ ҫынсене халалласа ҫакӑнта лартатпӑр 2 памятник. Кайран ӗнтӗ ку пӗрремӗш халӗ пирӗн ку вӑл тапхӑр. Пӗрремӗш тапхӑрта ҫакӑнта йӗркелесе пӗтерсе памятниксене вырнаҫтарса ҫак парк территорине пӗтеретпӗр. Кайран вара малалла тӑсатпӑр ҫак территоринче. Ку ӗнтӗ вӑл Ҫӗнтерӳпе ӗҫ паркӗ кӑна мар, вӑл хӑйне майлӑ комплекслӑ парк пулса ларать. Хунарсем вырнаҫтарасси, ача лапамӗ йӗркелесси, тавралӑха тирпейлесси, ҫул сарасси тата ытти те. Ҫӗмӗрле ял сӑнӗ тӗппипех улшӑнмалла. Уявӑн тӗп лапамӗ вара Тӑванкассинче пулӗ. Республика кунне ирттерме пысӑк чыс. Ӑна ял уяв мар-ҫке вӑл. Ҫавӑнпа та хӑнасем те килсе кураҫҫӗ. День республики ирттерес пулассӑн благоустройство территории ирттермелле. Шкул патне ҫул пулать, асфальтированный тротуар пулать, стена пулать, фонтан пулать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе Роспотребнадзор уява анлӑ паллӑ тума сӗнмест. Ҫакна шута илсе шӑпах Тӑванкасси ялне суйланӑ. Апла пулин те уявӑн илемне эсир наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Республика кунӗнче курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.